Akisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Akisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ukisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Akisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Wakuabudiwa, Wakuabudiwa, abudiwa wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Ukisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Umefanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, we Mungu. Unatupandisha utukufu hadi Haleluya, haleluya, utukufu, haleluya. we Baba we. Umefanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, we Baba. Unatupandisha utukufu hadi utukufu, Baba. Akisema ndio, Haleluya, nani awezaye kupinga? Hakuna we. Akisema ndio we, nani awezaye kupinga? Baba. Haleluya, Haleluya. haleluya, haleluya. Asifiwe Yesu, Amen. asifiwe Mungu wa Amen. milele. Amen. Imirimo yawe Mana rwose irahebuje, ibyo ukora byose Mana byose birahebuje. Imirimo yawe Mana rwose irahebuje, ibyo ukora byose Mana byose birahebuje. Nicyo kidutera Mana guhora tukuririmba, tuvuga ibitangaza n'imirimo wakoze. Nicyo kidutera Mana guhora tukuririmba, tuvuga ibitangaza imirimo wakoze. Iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe, bitera kugushima ku mirimo wakoze. Iyo nibutse imirimo wakoreye bene data we, bitera kugushima we ku mirimo wakoze. Iyo nibutse imirimo wakoreye ubwoko bwawe, bitera kugushima Mwami we ku mirimo wakoze. Imirimo wakoreye ubwoko bwawe bitera kugushima we ku mirimo wakoze. Iyo nibutse imirimo ya Yesu yakoreye ubwoko bwawe bitera kugushima ku mirimo wakoze we. Iyo nibutse imirimo we wakoreye ubwoko bwawe bitera kugushima ku mirimo wakoze. Mwakira izo ntasho, Amani ya mwakira izo Bwana ntasho. iwe nanyi. Ni ukuri turanezerewe, imitima yacu irishimye, turabaramukije.